di sini udah sama narasumber kita mau nanya seberapa jauh sih anak-anak UNJ tahu tentang catcalling. Malam gue Casa. Semoga gue mau nanya, tahu nggak catcalling itu apa? Nggak tahu. Jadi tuh catcalling kayak semacam sexual harassment yang kalau perempuan, entah perempuan atau laki-laki lewat itu di sayang, assalamualaikum kak, itu catcalling. Pernah nggak ngelakuin catcalling? Pernah. Gimana? Biasanya godain gitu? Enggak sih, biasanya yang ngeliat dari mukanya, terus juga Mukanya gimana, yang cantik gitu? yang cantik lah pasti, ya kali yang jelek gitu. Oh tuh berarti tuh catcalling itu tuh kayak semacam sexual harassment yang itu dia kayak jadiin orang lewat sebagai objek gitu kan, sebenarnya nggak bagus. Mungkin kayak gitu karena masnya sebelumnya nggak tahu kalau catcalling itu termasuk ke pelecehan seksual. Kalau biasanya catcalling ngelakuin catcalling itu pas lagi nongkrong kayak gini atau lagi sendiri? Lagi nongkrong Ya karena rame. karena ngerasa ada support system lu. Iya, Ya, benar. karena banyak laki-laki terus dia langsung sendiri, jadi lu ngerasa ada yang ngedukung tindakan lo. Digodain marah atau kayak ngelawan? Pernah. Terus masnya ngapain? Iya. Tuh, kalau ngelakuin catcalling itu ada nggak sih pemikiran kalau lo godain perempuan karena ya pasti beranggapan perempuannya nggak bakal berani ngelawan, makanya lo berani ngelakuin catcalling gitu? Ada nggak pikiran kayak gitu? Ada. Satu faktor lo buat godain kalau cewek lewat gitu, Iya. pakaian yang kayak gimana? Pakaiannya model-model ketat, model-model yang buat menggoda pria dah pokoknya. Tapi kalau yang pakai kerudung emang nggak pernah godain yang pakai kerudung? Kayak Pernah lah. assalamualaikum kak. Pernah Ya, kok. berarti Kalau kerudung paling ngomongnya pengen dinafkahin. oh gitu. Oke. Tapi perempuan pakai baju, lo sadar nggak sih perempuan mau pakai kerudung mau enggak, pakaiannya kebuka ketutup itu sebenarnya nggak pantas buat dilecehin Iya. teman-teman perempuan. Dan kenapa sih kadang tuh sebagian orang tuh mikir makanya kalau nggak mau digodain pakai bajunya tuh yang benar. Mas setuju nggak sama teman kayak gitu? Bener juga sih, tapi sebenarnya ya kalau misalnya mau perempuan itu mau pakai baju apapun, mau baju ketat atau baju itu sebenarnya nggak salah. Yang salah itu hanya otak prianya aja, yang mindset otak pria itu kotor atau gimana, jelek gitu. Jadi masih setuju tuh ya, berarti bukan baju tapi dari tingkah laku pelakunya sendiri. Iya benar. Makasih mas. Iya,